E talei vakalevu na wase ni gauna oqo ni rawa ni caka tu yani na veitalanoa me baleta na nomu kilai iko vaka iko, o iko e dua na lewe ni vanua se dua na tabagone. O na sarava tiko mai na wase ni gauna oqo me vaka ni o a tukuna ni talei sara vakalevu na nodrau vakamacala toka na wekaqu rau dabe toka oqo mai na tabacakacaka vakaitaukei, tabana ni vosa kei na itovo, ka rawa toka kina ni da bau veivakararamataki tiko kina ena so na noda itovo ka sa tekivu me seavu toka yani vakamalua. Ia, ni na gauna oqo, oqo e se tevu tu mada ga na icoco ni kena veitalanoataki vakararaba se na iyavu ni noda kilai keda vaka kina na itovo ena kena sema ena noda veikoro, noda veivuvale vakaitaukei, vaka tale ga kina na noda bula vakayalo. Master Simi, o ni sema toka ya na kena tarogi na taro ya, o cei o iko, o ni qai vakamacalataka na veika vakayalo. Au a vakaraitaka se bera ni mai cava na neitou wase ni gauna sa oti, ni kena semai ena bula vakayalo, ni o cavuta ni veika vakayalo e dua na ka o sega ni raica, ia o vakabauta. Tomana na neitou veitalanoa. Na vakalevu. Oya na, kevaka meda rai ena veivanua kece e Viti na Siga Tabu, e dua ga na ka eda na raica vakalevu. Na mata kece era lako, se bera mada ga mada na COVID, eda duidui na valenilotu eda curuma, ia tukuna tiko ga vakadra, vakaitaukei, semati tiko e dua na tikina vei keda, tukuna tiko e bibi tiko ni sema na vuravura vakayalo. Au a vakamacalataka tiko ni bera na cegu, nodra ira na qase e liu, na bure cecere duadua nona na bete, bete vavanua. Ia sa toso na gauna, sa mai veisau na qaravi Kalou, se dei tiko ga na vakasama, e votu tiko ga na valenilotu. Sa yali na bure Kalou, sa sega ni sosomi na valenilotu. Koya na da raica e loma ni koro, na cava na vuna e ka levu tiko na valenilotu, e lailai tiko na veivale tale eso. E tukuna tiko na ni da vakabibitaka na vuravura vakayalo, our spirituality. Au sega ni tukuna tiko na lotu, au kaya tiko na spiritual. Na nodra mosita, nodra qaro, nodra kauwaitaka tiko na vuravura vakayalo me savasava tale tiko ga na kena veisemati mai ena vuravura votu. Na vakasama tale tiko ga, koya e sema tale mai kina na vosa oqo na yalomatua. E vei keda na iTaukei, na vosa oqo na vuku e sega soti ni dau tau ni dua e butu cala. Oi, sa rui lailai nomudou vuku, se kemudou sa so na gone, keda dau tukuna ga vakalevu, yalomatua. E tukuna tiko ya, e value-taki, e vakabibitaki tiko na yalo me matua. Sega ni vakabibitaki soti, se cala me gutu. Na nodra vakabibi era bulia kina na vosa yalomatua. Me teivaki, me tiko vei dua. Me rawa ni donu tiko na nona lakolako. E kau mai na vakasama vakamakawa, na yalomatua. Koya na ka e veivakayalomatuataki, tou na qai tara tale dua tale na gauna, e oka tale kina na veimataqali cakacaka eso. E koya, ni dua na gone butu cala, e sega ni vosataki o koya ni sega vua na vuku, e dau tukuna ga, sega vua na yalomatua. Ni cavuti tale ga na vosa na vuku kei na yalomatua, au na noqu rai mada ga na bogi nikua. Na wase ni gauna oqo, ni cavuti na vosa na vuku, ya e dua ga na ka, kevaka me vakaraitaki beka, e tu ga i cake qo. Ni se mai na yalomatua, e se mai ki na yalomu, vata kei na ka e cakacaka ena nomu vakasama. Se vei na rai. Vei keda, ni dina. Se na kena tukutuku ni ra dau veitalanoataka so, the indigenous person is a spiritual. Keda sega ni raica ga na ka vakayago, na ka e votu. Eda na raica tale tiko ga me donu, me maroroi tale ga na rai vakayalo. Se da na curuma na valenilotu, se e duidui na kena matanataki. Ia koya na theory, koya e taura vata tiko, kaya tiko na yalomatua. Sema tale ga na vosa oqo na yalomatua, koya na yalovinaka. Na ka au talanoataka tiko oqo, era ka sega ni qai buli tiko ga na gauna oqo. Era sega ni buli na gauna ni koloni. Era sega ni qai buli na gauna cabe mai kina na lotu. Sa tu makawa tu vica vata na drau na yabaki na kena dewa tiko mai. Vakasamataka na gauna ni veivaluvaluti, na gauna se ra tei, se bera ni cabe kina na soli ni lotu e Viti. Sa tu rawa so na vakasama oqo, koya maroroya, mareqeta na yalomatua. Sa qai kena ikatolu oqo, koya sema tiko na yalomatua, na yalovinaka. Bibi tiko na yalo me vinaka. Koya e sema kece mai kina na veiqaravi eso vakavanua, me masuta me kaciva tiko na yalo me vinaka. Baleta era sa kidava makawa tu na qase na yalo ni sega ni vinaka, e tubu ni valu, e yaco na veika koya e veibasai kei na sautu. Nikua eda vakavinavinaka, dokai kina vakalevu ira na wekada ko era dau kilai tani tu ena buturara ni veiqaravi na saravanua. Era dau kaya na saravanua, keda sa rui so na tamata yalovinaka. Baleta ni noda iyau. O na sega ni sauma e dua me yalovinaka, ena solia, ena vure ga mai vua na yalovinaka. Se na buturara ni saravanua, se ena noda koro. Dau tukuni tu, we are very friendly. Io, baleta e noda iyau na yalovinaka. Koya e buli kece kina na vei kemuni na sarasara tiko mai, ni tukuni tiko e noda iyau na yalovinaka. Koya e sema kece mai kina na veiqaravi eso, na vosa eso, na veiqaravi vakavanua, me na masuti tiko, ka na dolea tiko, vakavinavinakataka tiko na yalo vinaka. E sega ni ka rawarawa na yalo vinaka. Baleta kevaka era dau tuva era na psychology, kevaka me tuva vaqo dua na yasai tolu, triangle. Tiko sara i ra na yalo koya era rawarawa kece, na cudru, na cava sara, koya me lai cabe, koya qo e tiko kina na yalo vinaka. Ia raica na nodra sa vuku, siqema rawa na qase, era sa virikotora tu me tosoi keda vinaka nikua, meda vakaiyautaki keda ena yalo vinaka, me tiki tiko ni noda value system na yalo vinaka. Bera mada na koronivuli, bera na lotu, bera na koloni, na yalo vinaka sa itovo. E dau masuti, e dau kerei. Tiko na veika kece, ya na yalo vinaka. E rawa ni tauri vakamamada na yalo vinaka. Kevaka mo kila, vakaevei kevaka e sega ni dua yalo vinaka, qori gona na ivalu, qori gona na veileti. E bibi tiko ga na me dau masuti tiko, tuva na ituvatuva eso, me na kaciva, kerea ka rokova tiko ga na yalo vinaka. Ia, au vakamacalataka na yalo matua, yalo vinaka. Rau semati keda ena vuravura vakayalo. Koya bagi ya, e qai cabe mai kina na sulu ni lotu, sa rawarawa na noda ciqoma. Baleta na ivakarau eso sa ra virikotori mai, e rau veireguci vata kei na yavu vou ni loloma ena rai vaKarisito. A dina. Talei sara na vakamacala, Master, kina vei Ulai. Ni qai bera mada ga na nodra vakadidike o ira na kena dau ra dikeva na yalo ni tamata, na veika kece. Talei ni rogoca ni na veika oqo era vakadadamuria mai na noda qase. Na kena baleta na yaloda. Era qai mai vakadidiketaka na kena dau o ira na dikeva na yago kei na yalo. Ni yaloda e katuba ni veika eda na vakayacora. Na lewe ni vanua tabu saka yani. Baleta ni e sega ni rawa vakadua ni dua na ka o biuta ga i cake qo sa vakayacora. Koya me na lako i cake qo, o sema i ke, o vakadeitaka ni rawa ni vakayacora, sa na qai cakava. Io, talei vakalevu ni se bera kece na vakadidike oqo, sa ra vakayacora tu mai na noda qase na veika. Vinaka. Vinaka vakalevu. Vinaka. E tuba na sa na nomuni vakamacala me baleta na kena semai wale ga na veika. Dua na, au na vakatulou saka tiko na vanua vakaturaga na Kurukuru Vakatini. Ena niu mai talanoataka dua na itukutuku, kedratou itukutuku sa mai ta maroroi tu vakaivola, se maroroi mai vakaivola. Dua vei iratou na italai na gauna ni koloni o Adolf Brewster, o komisina talai. Ena veiqaravi toka ena Kurukuru Vakatini, qai dua na nona rai veitalanoa tiko kei dua na turaga. Raica sara o koya dua na delana. Raica sa na binibini vatu, tuvatuva vatu. Qai tarogi na qase, qai tukuna na qase, rau veitalanoa o koya, qori se neimami vakabauta ni se bera keimami lotu vaKarisito. Ia me vaka ni turaga gole mai Malevani, o komisina o Adolf Brewster, ni cike o koya me lai raica. Na kena droini au sa tiko qo, rau tiko sa na raica tale ga na sarasara tiko. Na droini ni vale, na droini tiko ni dua na bure Kalou na Naga, na cana vei ira na Naga. Na ka e matalia kina na vuravura vakayalo, ni se bera ni cabe mai na lotu vaKarisito, Na nanaga oqo e wasei tiko vakatolu, e vaka tu dua na loma ni rara. Tamani bula Kalou vakaitamera. Na kena katuba me e qara tiko na tu i cake. Vanua e cadra kina na siga. Vaka kena vei na bula Kalou oqo na nanaga. Vakadua ena loma ni yabaki ena tavaka na bete ni vanua na nodra isigana na lewe ni vanua, na yacana tiko na uvi. Na gauna me sa ciqoma kina na isigana, ena qai takosotaka na turaga bete ina imatai ni wasewase. Matai ni wasewase sa tiko ya o koya. Takoso, karua ni wasewase. Na yacana ni loma ya sa Naga Tabu. Dewa sara na mua na tale i cake ni vale ni bula Kalou, sa yacana tiko na Naga Tabutabu. Sa wasea tiko na masi vulavula. Sa biritaka mai na masi vulavula me qai lai cabori kina na isigana. Na gauna sa cabori kina, sa veisau na yacana mai na sigana, mai na uvi sigana, sa lai yacana yabaki. Ni yabaki ya, o vua ni qele saka oqo, e sa na qai dolava tale o koya na nodra sautu na yabaki sara va na mata tiko kina. Na taro a tarogi me baleta na ituvatuva oqo, a cava na o cei e lai cabo tiko vua? Qai kena isau mai, sega ni kila. Kena kila ga e Kalou Tabogo. Sega ni kila na yacana. Qo dua na roka, dua na irairai ni vakabauta vakaviti ni se bera ni cabe na Karisito, cabe na lotu vaKarisito e Viti. Me tukuna tiko na, meu mai veivakadeitaki tale tiko nikua, na veikanikani, na veivaluvaluti a sega ni noda kece e Viti. E tiko, au vakavinavinaka kina vakalevu vakaturaga sa tiko vei iko na kena saka na gone turaga mai na kurukuru vatini. Na vakalevu na kena maroroi tiko. Qo na italanoa ko tukuna tiko. Kevaka ni na raica na itaba ni droini, vei ira na rawa ni kidava, ira sa rawa ni raica na bulibuli ni bure Kalou oqo e tautauvata ga kei na cava? Vale sokalou Solomoni mai Isireli. Tiko na kena vosa vavalagi, outer court, holy, holy of holies. Naga, Naga Tabu, Naga Tabutabu. E kau mai na isigana me qai cabo na vua ni qele. Qo dua na roka ni veitalanoa au na nakita meu kauta mai na veitalanoa nikua, me da liaca koya na vosa a tekivu kina na imatai beka ni katokatoni, Jeremaia, tu na sala ka vakararai. Era kumuna tu mai na qase na yavu bibi qo ni vakayalo. Koya me da vakabibi, koya qai ni dei na noda yavu vakayalo, ena qai me taladrodro vinaka na noda veimaliwai vakaveiwekani. Ena qai tau na vosa, ena kaciva mai na vinaka, na sautu, ena qai rawa na solesolevaki. Baleta rau veidolai tiko, rau veireguci tiko na vosa me kaciva tiko na yalo vinaka, e yavutaki tiko na yalomatua, na kena rokovi tiko vuravura vakayalo, sa dusimaka tiko na itovo ni vosa vei keda nikua. E mada na rai vakaViti makawa. Sa dina sara. Ia, ni sema na lotu, na vanua kei na veimatavuvale, na veiwekani, e bau dua na yavu ena sega ni rawa vakadua ni bau talaraki kevaka eratou sema vinaka na veika oqo. Ia, meda na vakasucuma vei keda na yalomatua salavata ena veika eso e rawa ni da na vakadadamuri kina na veika mo kila kina o cei o iko. Ena qai tomani tale na noda porokaramu ena macawa ka tu mai.